Head infopäeval osalejad, head kolleegid. Rõõm on teid tervitada aasta esimesel infopäeval. Mu head kolleegid Sotsiaalkindlustusametist on ette valmistanud väga sisutiheda programmi, et hoida meid kõiki kursis sellega, mis tehtud, mis teoksil ja mis plaanis. Möödunud aasta ning ka tänase infopäeva läbi märksõna on üldhooldusteenus ning selle erinevad aspektid. Eelmist aastat võib sotsiaalvaldkonnas pidada eelkõige hooldereformi käivitamise aastaks. Juulist alates on just suuresti tänu teile see reform ka rakendunud või ehk õigem on öelda rakendumas. Teie meeskonnad on ära teinud hiiglasliku töö. Teenusel juba olnud inimeste teenuse vajadused on hinnatud, rahastamisotsused tehtud, käivitatud on uue korra kohane maksete liikumine. Mõistagi toob kõik uus kaasa küsimusi, viperusi, möödarääkimisi, arusaamatusi. Mõnele ilmnenud probleemile oleme leidnud lahenduse, mõned teised on lahenduse otsimise protsessis. Tööd on palju ja jätkub ka selleks aastaks. Kasutan võimalust tänada kõiki kohalike omavalitsuse sotsiaal- ja finantstöötajaid ning üldhooldusteenust osutavate hooldekodude personaale. Kõik täna muidugi siin saalis pole, aga palun teil viia tänusõnad oma meeskondadele ja võrgustikele. Suur-suur aitäh teile! Ilma teieta poleks see kõik osutunud võimalikuks. Iga suure reformi käivitus võtab aega ja nii saame hinnanguid õnnestumistest ja vajakajäämiste kohta teha vast paari aasta pärast. Aga kindlasti saame midagi juba praegu välja tuua. Meediakajastustest võib jääda mulje, et kõik on halvasti ja meid on tabanud läbikukkumine. Selle arvamusega kindlasti päris nõustuda ei saa. Üks suur eesmärk, perede toetamine, on siiski suures osas õnnestunud. Valdaval osadel peredest, kes oma lähedase hooldekodude arveid maksid, on maksukoormus kas oluliselt vähenenud ja mõndadel õnnelikel peaaegu täiesti ära langenud. Suurematest teada olevatest probleemidest on kahtlemata valulisem see, et rahalise mõttes kättesaaduvuse suurenemine on tekitanud teenuskohtade defitsiidi ja ka hinnatõusu. Siin tuleb anda aega turule stabiliseeruda. Oleme mitmelt poolt kuulnud, et teenusekohti on juurde tulemas. Nõudlust üldhooldusteenuse järele vähendab loodetavasti ka koduteenuste ja teenusmajade kiirem arendamine, milleks juba sel aastal avanevad Euroopa Liidu vahendite taotlusvoorud. Oluline probleem on ka kohalike omavalitsuste erinevad piirmäärad üldhooldusteenuse kaasfinantseerimisele. Oleme seda muret kuulnud eelkõige just klientide poole pealt. Ja oleme selle mure edasi adresseerinud ka Sotsiaalministeeriumile, kes saab omakorda siis hinnata, mida selle teadmisega peale hakata. Sotsiaalkindlustusametis jätkame alanud aastal nõustamistegevusega, kuid meie töö raskuspunkt nihkub rohkem järelevalve poole peale, et reformiga kaasneks ka oodatud kvaliteedi tõus. Päeva teises pooles annavad Sotsiaalkindlustusameti kolleegid ülevaate juba tehtud hooldereformi järelevalvest ning ka edasistest plaanidest. Muidugi jätkame ka hooldereformi edendamise seiret, et probleeme teadvustada ja vajadusel teha ka ettepanekuid regulatsioonide muutmiseks. Suur osa tänasest infopäevast keskendub kriisidele ja toimetulekule. Viimased 3-4 aastat on Eestis olnud kriiside rohked ning see on pannud kogu riigi üle vaatama ning läbi mõtlema, kuidas tagada toimetulek, inimeste hakkama saamine ka kõige keerulistemates oludes. Eelmisel aastal alustasime hoolekandeasutuste toimepidevuse hindamisega. Kaardistasime hoolekandeasutuste toimepidevust, asutuste võimelünki,
ja võimekust. Ka sellest kuulete kohe lähemalt. Täna esilinnastub ka hoolekandeasutuste evakuatsioonivideo, mis valmis tihedas koostöös Päästeametiga. Hea koostöö teiste asutustega ongi siin kohal oluline, et suudaksime tagada teenuste toimimise ka rasketel aegadel. Head kuulajad, tänasel tihedal infopäeval leiavad käsitlust väga olulised teemad. Oleme koos palju ära teinud ja ees seisab toimetuste rohke aasta. Tänan kõiki, kes on siia osalema ja kaasa mõtlema tulnud. Mul on hea meel, et mitmed tänased ettekanded tehakse meie koostööpartnerite poolt teistest asutustest. Ühiselt saame tagada Eesti inimeste sotsiaalset kindlustunnet ning tõeliselt hoolida meie inimestest. Sisukad koos olemist ja ikka seda, et me üheskoos peale starti ka finississe jõuaksime. Aitäh teile!